ខ្ញុំសូមអញ្ជើញអង្គចុះអង្គជំរាបព្រះប្រកាសបន្តកិច្ចពិភាក្សាដេញដោលលើដំណឹងរដ្ឋនីភូខនហើយជាបន្តនេះសូមអង្គលពិធីការទៅមេធាវីការពីក្តីអន្តរជាតិបើមានទំនួលសូមអញ្ជើញ Merci, Monsieur le Président. Vous avez déclaré, Monsieur, que Monsieur Chin Pon était votre cousin. Pourriez-vous, s'il vous plaît, nous préciser quel est le lien de parenté exact que vous avez? Est-ce que l'un de vos parents est le frère ou la sœur de l'un des parents de Monsieur Chin Pon, ou est-ce que celui-ci a une parenté plus éloignée avec vous? ឬក៏គាត់នឹងជាបងប្អូនសាច់ឆ្ងាយរបស់លោកសូមឲ្យលោកបញ្ជាក់សូមជម្រាបលោកមេធាវីឈ្មោះឈឿងផមហៅទៅនេនគឺជាបងជីដូនមួយខាងម្ដាយរបស់ខ្ញុំគឺទីលំនៅដើមគឺនៅភូមិគោកសិសខាងត្បូងឃុំដានរុនស្រុកសូនីគុំខេត្តស៊ីមរៀបជាបងជីដូនមួយ Est-ce que je dois comprendre que l'un des parents de M. Chin Pon était donc du côté de votre mère, le frère ou la sœur de votre mère? En tant que partie civile, vous êtes autorisé, monsieur, à assister aux audiences et à entendre les déclarations des témoins et de d'autres parties civiles. Pourriez-vous vous indiquer, s'il vous plaît, si au cours des jours précédents, vous avez profité de cette opportunité et si vous avez entendu les témoignages de personnes précédemment détenues à S21? តើតន្ត្រីនៅបុគ្គលដែលត្រូវបានជាប់ឃុំនៅស.21តើមានដែរឬទេលោកធ្លាប់ឮចម្លើយនោះពីមុនមកសូមជម្រាបលោកមេធាវីរឿងនេះខ្ញុំមិនបានដឹងពីអ្នកណាដែលបង្កប់អញ្ជើញខ្ញុំនោះទេគឺឃើញថាដូចជាអ្នកពាក់ព័ន្ធជាប់ដូចជាបងខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំបានឃើញជាក់ស្ដែងទៅក្នុងភ្នែករស់នៅអង្គភាពជាមួយគ្នានិងកងជាមួយគ្នានៅមន្ទីរអនៅ 370ដែលជាវិរៈស្នាទុយ370នេះពិតគាត់មិនខ្ញុំមិនបានពាក់ព័ន្ធពីអង្គការណាឬក៏អ្នកណាដែលថាខ្ញុំនេះទទួលបានសំណុំរឿងវិឈ្មោះបងខ្ញុំនោះទេគឺខ្ញុំទទួលបាននៅពេលថ្មីៗខាងមុននេះដែរដែលខ្ញុំបានទទួលប្រវត្តិរូបបងខ្ញុំនេះក៏តាមរយៈអង្គការគឺបានផ្ដល់ឲ្យ Je pense, monsieur, que vous avez mal compris la question que je vous posais. Cette question est très précise. Avez-vous, dans les jours précédents, assisté à des audiences? Avez-vous entendu les témoignages de personnes qui auraient été précédemment détenues à S21? Pourriez-vous, et ce sera ma dernière question, nous indiquer les témoignages de quelles personnes vous avez entendues? តើលោកបាន
ស្ដាប់ចម្លើយសាកសីមួយណាដែរនៅពេលដែលលោកមកចូលរួមស្ដាប់នៅទីនេះនោះបាទគឺលើកទី1គឺអ៊ំជុំម៉ៃអូសំទោអ៊ំវណ្ណាតអ៊ំជុំម៉ៃអ៊ំប៊ូមេងហើយនឹងនងចាន់ផលបាទ Je vous remercie, monsieur, de ces réponses. Je n'ai plus, monsieur le Président, d'autres questions à poser à la partie civile. Monsieur le Président, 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 monsieur អកញ្ញត្តិពីលោកប្រធានដើម្បីបច្ចៈជាមួយនឹងដំណឹងរកពេលនេះរូបនេះនៅចំណុចមួយដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការកែប្រែឈ្មោះនិងការប្រើប្រាស់ឈ្មោះរបស់គាត់ដែលមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងចំនួននោះតើមានរបៀបយ៉ាងដូចម្ដេចដែរបើសិនជាលោកប្រធានអនុញ្ញាតខ្ញុំសូមបច្ចៈជាមួយនឹងដំណឹងរកពេលនេះរូបនេះសូមអរគុណមិនអនុញ្ញាតទេការសួរដេញដោលចំពោះដើមរបស់រូបនេះឈ្មោះពុកខនឃើញថាដល់ទីបញ្ចប់ហើយ អង្គជំរះសូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោកពុកខនដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមនៅក្នុងការធ្វើតរិះថ្លែងការបំភ្លឺដល់អង្គជំរះតាមការកោះអញ្ជើញរបស់អង្គជំរះសាលាដំបងហើយអង្គជំរះក៏មានការកត់សម្គាល់អំពីភាពលំបាកប្រឈមរបស់លោកដែរនៅក្នុងការឆ្លើយនៅសំណួរជាច្រើនពីភាគអង្គជំរះនិងភាគីដែលពាក់ព័ន្ធ ហើយអង្គហេតុរឿងហេតុដែលកើតឡើងជាច្រើនឆ្នាំមកហើយនោះហើយក៏ប៉ះពាល់ផ្នែកខាងអារម្មណ៍របស់លោកដែរដែលមានអតីតកាលបានរំលឹកឡើងវិញហើយឥឡូវនេះដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយមន្ត្រីតុលាការគឺសម្របសម្រួលឲ្យគាត់បានត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញដោយធ្វើការទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងខាងផ្នែក កាយឡៃអគំពីជនដងគ្រោះលោកភុខនអាចអញ្ជើញទៅផ្ទះបានហើយអស់អង្គជំរះអស់សំណួរសួរចំពោះលោកទៀតហើយហើយ លោកស្រីចិនមេតតើលោកស្រីឈ្មោះចិនមេតអញ្ចឹងពិតមែនដែរទេ ចា អី
Mun đại khiêm chôm rơ ca nghe con tập bản vận rí ơi. Nơi sọc khiêm chỉ đồn chỉ ta nhóm hai khiêm tại khmệ khmệ đề. Tại đó khiêm chô ca nghe bản vận nâng khiêm đại chua khmệt. Cho chmua chân mệt ni. Lúc rơi pra bị ta cô chân nâng chắp bị bê nà mốc. Chà ơi, khiêm pra chua chân mệt nâng nơi bê đè cõi rùm đó. Chnam chật muôn, khiêm tơ sọc vinh chụp cho một bụng này khiêm khiêm chập pra ta cô chị ta nhâm đạ ta cô là bốc khiêm. Chân mệt mỏng. Chẳng bằng đây thà một khẩm, ta cầu khẩm nâng cư chị ta rồi bỏ lục xây, chị ta khang ở bục, anh chân mệt tí. Chà, cư chị ta bục khang ở bục nhầm. Chó mua ta câu chân nâng nhận là kế chân này chìa phục bọc lục sấy bật men đại tế cha cứ chân nâng cứ chìa phục bọc khiêm kết ta câu kết khâm chân lục sấy rồi nực mới ta cài bị mua mệt luôn lục trai toàn lắng lục trai bà chmu a vay say chết tí lục chăm chăm rong ong chăm bắn tách nhá chăm các bà micro nâng miền bò phượng bò cả hóm chăm bàn gì nhá từ ai chơi nhá bò prai phía xa nó ai chơi bán hơi bò prai phía xa pi phía xa tiết cứ phía xa barang nâng phía xa ông lê nằm bay ơi ông đại chiết để bàn chuyện châu rùm đi, tiếng nè châu rùm được nông cạnh nhân ma ca để tệ vị thí, tiếng sa thiên đại chốn bàn sẽ đập yul làm pi đầm na ca và phật tư này sa na ca ni. Ta miền chư mu xây pi mệt đại đệ tế đại lộ trai thọp prà. Cha lục thiên xâm tu mạnh nhà mặt bàn mười người nơi sơ đốc ôn ôn khiếm vì hai chmua khiếm mẹ ắt cáo kỳ hai khiếm thả bằng mẹ bằng mẹ đó chính là mấy lục thầy miền đại dụ bằng mạnh chân làm hơi. Cha niên khiêm mẹ dụ ha sẽ mùi chân năm mời. Lúc sợi miên tì lùm nư sắp thang ai nơi anh á. À xa dạ than tì lùm nư niên khiêm sắp thang ai nơi phùm thân nọt chùm buôn sẽ cắt bằng tùm bốn khăn miên chì. Lúc sợi bật khó một rộp bộ rộp xì ở vầy đá sắp thang ai. Khiêm sắp thang ngay mô gặp bó chìa nè ri phùm chùm nuôi ca ai phùm nó chùm buôn hay khiêm mư thè ra xa cổ ma nơi khăn ông xa cùng cây cỏ và khiêm chùm nuôn mà rôi bẹt xâm nịa ai ăn khiêm ban xâm chùm nuôi bị ăn ca nâng chìa ăn co chìa lưu đầm bay đo lâu cổ ma riêng nơi khăn ông xa cùng khiêm chùm nuôn mà rôi bẹt xâm nịa. Vậy thì sọc cầm nợ bỏ lục xây với ta lục xây miền sọc cầm nợ nơi tì cái lại ná. Chà nhâm sọc cầm nợ nơi phùm kinh lũ sẽ cắt tù cớ sọc bà sát bà lăng khét của bông thầm. Ở bục chú mùa ấy ở bục hay sạp rửa rúa sọc thằng ấy.
Phaok nâng khiêm chmua khâm chân gật bàn slap bị chnam pi pon bay. Chom nai luk srei chmua avai dae hai kot slap rư ro sap thngai. Nai nâng khiêm chmua loi mon. Gật bàn slap tang bị khiêm gật bàn bay khai. នៅក្នុងរឿងក្តីនេះដែលមានជំនឿចោតឈ្មោះកង្កិចអ៊ីវហៅដូចហើយអង្គជំរះកំពុងតែធ្វើសកម្មភាពនេះអង្គជំរះបានកត់តម្កល់ឃើញថាលោកស្រីបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋបពិនីនៅក្នុងរឿងក្តីនេះសំណួរសួរថាដល់ចំពោះមុខអង្គជំរះនេះពេលនេះថាតើលោកស្រី ប៉ណ្ដឹងទៀមទាសំណងដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ឬក៏លោកស្រីទុកផ្ទៃសិទ្ធក្នុងការប៉ណ្ដឹងទៀមទាសំណងនេះជូនទៅមេធាវីជាដែលជាអ្នកតំណាងរបស់លោកស្រីចាអើយខ្ញុំដាក់ពាក្យនេះគឺខ្ញុំដើម្បីរងយុត្តិធម៌ឲ្យជន់រងគ្រោះ ដែលបានស្លាប់ហើយក៏ដូចជាខ្ញុំនៅរស់ហើយខ្ញុំនឹងប្រគល់ឲ្យតាមេធាវីនិងតុលាការជាអ្នកសម្រេចតើលោកស្រីមានទំនាក់ទំនងយ៉ាងម៉េចទៅនឹងអង្គហេតុដែលបានចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទដូចជាអង្គហេតុនៅ មន្ទីរស.26មួយឬក៏អង្គហេតុជើងឯកហើយអង្គហេតុទី21ហ្នឹងមានអង្គហេតុច្រើនទៀតមិនន័យថាលោកស្រីរឿងរ៉ាវរបស់លោកស្រីផ្ទាល់ដែលកើតមានចំពោះខ្លួនឯងផ្ទាល់ឬក៏ញាតិមិត្តឬក៏ក្រុមគ្រួសាររបស់លោកស្រីដែលទទួលរងនៅអំពើអយុត្តិធម៌នៅក្នុងសម័យ3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះ ចាគឺខ្ញុំរងនេះគឺដើម្បីខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ផងនិងមិត្តភ័ក្តិនៅក្នុងអង្គភាពខ្ញុំដែលបានស្លាប់បាត់បង់អស់ផងចាលោកស្រីមានការព្រឹត្តិហេតុការយ៉ាងម៉េចកើតឡើងចំពោះលោកស្រីផ្ទាល់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ទីរសន្តិសុខស.26ឬក៏មន្ទីរអប់រំកែប្រែសាជាថ្មីនៅព្រៃស. ពីនឹងគឺលោកស្រីពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុណាមួយចាគឺការពាក់ព័ន្ធរបស់ខ្ញុំនេះការដែលគេចាប់ខ្ញុំមកខ្ញុំមិនបានស្គាល់ថាកន្លែងដែលដាក់ឃុំឃាំងនឹងជាស.21ឬក៏ជាទួលស្លែងឬក៏ជាព្រៃស.ខ្ញុំមិនបានស្គាល់ទេ ចឹង មានបានសេចក្តីថាការដែលលោកស្រីដាក់ពាក្យប្តឹងហ្នឹងគឺដោយសារមូលហេតុរឿងពាក់ព័ន្ធផ្ទាល់របស់លោកស្រីហ្នឹងគឺលោកស្រីនៅក្នុងរបបកម្ពុជាធិបតេយ្យហ្នឹងត្រូវបានកងកម្លាំងខ្មែរក្រហមហ្នឹងចាប់ខ្លួនលោកស្រីយកទៅឃុំឃាំងនិងសួរចម្លើយអញ្ចឹងមែនទេប៉ុន្តែទីកន្លែងណាច្បាស់លាស់ហ្នឹងគឺមិនចាំទេអញ្ចឹងមែនទេ ចាខ្ញុំចាំច្បាស់ថាខ្ញុំពេលដែលគេចាប់ខ្ញុំមកនៅពេលយប់ហ្នឹងគឺក៏បានបញ្ជូនខ្ញុំមកទីឃុំឃាំងហ្នឹងនៅក្នុងទីឃុំឃាំងហ្នឹងគឺមានបន្ទប់ហើយពេលដល់ខ្ញុំចូលទៅដល់មានមេធារីខ្ញុំពីរនៅក្នុងនោះទៀតតែខ្ញុំក៏មិនបានចាប់អារម្មណ៍ថាមន្ទីរនោះជាមន្ទីរឃុំឃាំងឈ្មោះអ្វីទេតែខ្ញុំបានចាំថាខ្ញុំចូលមន្ទីរឃុំឃាំងហ្នឹងនៅអាគារមិនដោយថ្ងៃនៅបន្ទប់ ចិត្តចិនដើរលោកត្រីត្រូវបានកងកម្លាំងខ្មែរក្រហមចាប់ខ្លួនលោកស្រីយកមកឃុំឃាំងហ្នឹងអស់រយៈពេល ប៉ុន្មានដែរប្រហែលជាប្រហែលដែរតាមលោកស្រីចាំចាគេឃុំខ្លួនខ្ញុំរយៈពេល15ថ្ងៃ15យប់ចុះ
đây lúc xây ban nhị dây tha miền ca tua tua rồng nợ ẩm pư hạ dụ địch thoa xây tiết đại miền chìm pù mật phẹ rồi có cổ xa nhiệt thần đàn bác lúc xây núng lúc xây ai rìa rộp bàn thế ta nè nà khá tứ đây tua rồng nợ ẩm pư hạ dụ địch thoa nông xa mây nốt hai lúc xây một tăng khuôn dạy đào mà đang đọc ní đang tìm tìa sầm nong đào bay nẹ tăng ọt nụ. Cha khiêm đầm bay tiêm tì rồi giờ thì thôi mất phép bạc khiêm đôi chỉ nơi khăn ăn gặp phép nè bạc khiêm luôn nơi khăn càng quên bù ở bay càng quên thì bay lệ buồn rồi hà nơi khăn càng ri ban những khiêm những chập cho chín năm một phần bù rồi chết sập phần bát thiên càng thiên rẻ bạc khiêm những bát bát to một tượng là hốt chỉ riêng rồi khay đã bị khiêm chết thì bắt tới những khiêm cả bàn xu tới mi mau thay những kỳ thà ơi mệt bằng mệt anh cả muốn kỳ tới liên sâu thôi mình bạch xu rồi tê mệt anh không thui cả nghe tới những khiêm có lên xu thì tới chẳng nẹp xây chết nắng cứ lúc xây mình ai đi rộp chung một chạy lẹ thì còn tệ chìa mật phẹ để thọ thơ ca được không ông gặp hiệp được không còn pull còn tuột để rí để bàn bạc khuôn tư tại bên nọ ai khóc nia này lúc đấy ai giờ bán tha person bán lúc đấy bằng hai mua chè lẽ ông hai chè lẽ nơi chấm pu bọc cô là muối để lúc đấy ăn tha chỉ nhiệt thành đán núc ông chấm đấy thằng xua đánh đau bàn xì chấm rơi cho bạc lo chấm pu chôn đồng cua đại bạch bằng chỉ vật tới đại lục xây ban chẳng ổn ban này dễ đòi nổ tôi từ vĩnh bình sơn bay lục xây này dễ còn tại trùa còn tại chia tu từ tí ông dùng đấy nâng bình định đó nét đây lục xây này dễ mình là cái nạn tu từ nội tì tôi từ vĩnh bình sơn bay lục xây này dễ nước không chìm hồ tha cứ rương khuôn ai tốt cứ ông dùng ra rồi ông sắp nạc ca thằng mũ nâng đánh đó ông pi phiệp bẹp bòn từ nâng ông hết tại chấm pu ở đường ra được bao lục sợi to tại bản nọ lục sợi yul ban tí cha yul sập ban cha lời nông thông ca đăng tìm tí nâng đời mua là hết tại toàn to luôn bao lục sợi rư lục sợi đăng nông niêm bằng hai nơi ông hết nơi ca đài sạch nhất ở bắc lộ sấy thời ban kề chập khuôn dầu từ sầm lấp rồi có cẩm tinh rồi có bạt khuôn là hồ đào sập tháng ấy để miền trung mùa chuyện lệ nạp xây chiết cầu vì lục sấy đài được tí cha nên khiêm tạ này cứ đầm bay luôn nhầm tuần phong hay nâng bằng khiêm pram này ở miền trung mùa bằng năm bằng giạt bằng sen bằng chưa nơi nâng bằng là để cất chìa bạc thiền bạc nhầm lục thiền xong ao chun xong ao lục say repeat an trung mùa mà đong tiền lục say là gì trung mùa nè pram nè mày đi ở bàn chập lo hay cua tại trời bàn prapra tiếng tro câu là bọc quạt phong thì muối thì pí cứ bị chẹp phết phong thì bấy cứ bị chẹp âm pí tầm nẹt tầm nâu chỉ mùi nương lục sấy thà quạt nương chỉ mùi nằm nương trơ chỉ mày chỉ mùi nương lục sấy rồi coi chỉ mùi bắt to tiếng pram nẹt nương prai rồi pro hay chỉ mùi thà câu pính hay nương quạt miền tầm nẹt tầm nâu giang mắt chỉ mùi lục sấy chỉ đồn muối chỉ tuột muối một phần bạc cao phục mì ấy chừng đấy ở bàn chép à? Cha lưu bá thiên ơi, khiêm ở bàn cơ tơ cô bà cơ tế, pro chân nương nuôi dưỡng mình đã đánh đo su ruột tơ cô thì cứ hai kia tơ bằng cứ bằng giá cơ phết sậy thế, cơ chép thiêm rẻ sơn nà tô nó còn rì, hơi bằng chươn có cơ chân rì đấy, cơ chia lưu bá thiên nơi không ăn phiền rì đấy, hơi bằng năm cất chi mà trực bật tượp máu có cất chi nari đề hơi bóng lá
cất chia bát thiên cang thầm nhầm tuần nhầm ruột nơi chấm hồi cà pi nó ơi bụi dương mình đây prờ ta cô là thế hai ta bằng bằng cho ti pram mạnh mạnh buồn nẹt nơi mùi nẹt tiết ti pram nè nà kế bằng xe nó có cất chia khăn chấm nâu nè กรุบกรองขนมเรียอังเพียมนาฬิได้เกิดจะใส่เตลุเทียนจานเนี่ยจังพรามได้ลุไทรีบรอบนุตากอดเชียเมียนกาจอบเงียดตันดานบรรลุไทรได้หรือก็กรอนเทเชียจีเมียเกาอีหรือก็เจเนทัวกาจีมวยนังนึกอังเพียกองปุลสตรีเลยไปบุญรอยหาจมูกคณีแต่บ่น้องจ้าเนี่ยตั้งพรำนึงคือเจียถนัดดึกน้ำในขนมอังกฤษในรีบักยำนึงเกิดกบาลมือไทยยำตังปีได้โจมเรามาเกิดมันได้บานเปล่าไว้ย้อยทนงูจมูกยำเด็กเกิดเมียนกาอบรมมาลึกยำเจริญมุนทั้งไงที่ดับผมเปิลใครไม่ซาชนะมาปอนผมวนโดยเจ็ดสปรัมตาลุสเรย์เนื้อหนาให้ลุสเรย์ทัวการเงียไว้ได้จ้ามุนชนะมาปอนผมวนโดยเจ็ดสปรัมเนียงเข้มในจงชนะมาปอนผมวนโดยเจ็ดสบูนในขนมูทานวันเนียงเข้มบานประมูลกรมนรีนรีกรอมายุดับเป็นใบชนะนั้นดับใบมัมเราอีกองเติบนรีปฏิวันเป็นนกพวกเขมในขนมพูนบางเนียงเขมกีประโมบาหมอเพยเนี่ยเฮ้ยกีมันจูนปูเนียงเขมมาดาแขกกระปงจามในสกจึงปรีในสกจึงปรีปูเนียงเขมโชว์ในหนึ่งกีริบจำจีกรองจีกรมรู้ใช้เอาปูเนียงเขมหัดจียูที่เรียนหัดเรียนลูนเรียนดอกกับเพลิงเรียงกับเพลิงเรียนดักมีนดอกมีนในเรียนเจ๊แจ็คคลาอัดคลาหนึ่งหรืออ้อหรือเยอะใบแข่บานกีปิจูนกองนรีนึงมาเนยโชในสระบัตเทียสระบัตเทียย้ายปุ๊กย้ำกีเอาจิ้งจูนกรอบจิ้งจูนไม้ตือเอาสมารภูมิในภูมิกาจันสมารภูมิกาจันสมารภูมิกำปองหรือเต้มกปูภูมิสบูมีคือบดอยตามแซตรีมหนึ่งปุ๊กหนึ่งย้ำปีดอกไงหลังเงียดแล้วผมจูนใบต่อกองเตือบปีได้กองเตือบใบระบุเตยปูนึงเข้มแสงยุบจุนได้เมียนระบุนึงมาดักเป็ดในจึงชนกในทั้งไอจีดมเปิลใครเมซาชนะเจ็ดสปรัมลูกไทรเนื้อหนาให้ลูกไทรทัวไว้ได้ในไงดับเปลใครมีซาชามปมบุญรอยเจ็ดสปรัมเนียงเข้มในโชในมกปูลสระมกปูตัวคณีนังเปรย์พนุปีเด็กีไวจำเนียงเข้มนังสมอภูมินังอาจมือคืนสเพียบกาเด็กีรมดาปีนู้มีบานบังสัญญามวยกระถาบานรัติกรงนำเป็นไงในเวียนมองปรำบุญเจียงปูนังเข้มในนังมาภูมิเมียนกับปาลฮะเมียนไอฮะขัดแขวนลือตำโบลือกบานปูนังเข้มคำจิโรสงามอธิยันเหมือนเมียนไอได้คลายแข่งยนฮะกีตะเลกระเบย์ตื้อสลับด้านนี้นังเข้มแจนังนังขึ้นนังกองนังเข้มดับกรมนังเข้มนังดับปีเนี่ยรวนในนังมกปูนังกีออยในนังปีกีเลิกมาอ่ะนังไงดับเปิลดับใบบานกีจอกที่ยวนังเข้มเมียนกระโนดมุ้ยตะดักปูกรมนังเข้มมองดักมันเลยไกลนะจ้าปีกโนดหนึ่งกระเป๋าหนึ่งกี่ตัวจอติโยกรมหนึ่งเข้มเตียงดับปีเนี่ยมาลองมาเอ้ยจำวัดมุกวัดครูตรอยมะคางเปรย์พนึกปีวัดครูมองใ
Hey, chấp về bên nước một hồ đào bên để lộ trời an tha, trời ban còn cầm lăng khai cả hôm chấp luôn lộ trời giờ từ khung khèn nọ, ta chừng lo chấp về bên nước hồ đào bên ngày chấp luôn ta lộ trời vừa bấy hay lộ trời nơi tì na đấy. Chà nơi pe đẹp bu còn những khi em kịp mồm mà đào vượt cù hay kia ao dương phư đầm nơi chỉ sao trường. Mà chương cầm phương tu si sạc đô ai miên cực nha tăng à. Mà nếp nữa sạc miên cầm phương tu si lạc bì múc. Sạc đô spiê bì kào yá dương phư đâm nà mò. Ở bạch phân ư chàng dùm rè hô đô mà spiên chú chú vả. Hơi chua chương nâng nâng. Mì con gà bà mình chì ôi bụ nâng khiêm nâng chinh chún chì bà phân. Đâm bây bà mô tục mà đông. Bê bà mô chún chì phân à. Trầm biên trùi rung vã là hô mà đo bạch phân ư. Biên trùi rung vã cả lô lê bà mùi rung chạ xinh thay tòm bà tòm buôn rung chạ cả su kẹt. Rung chạ cả lô lê bà mùi là hô mà đo bạch phân ư nâng mục sinh nhà con nà ri nâng khiêm. Vì bò xâm áp mà chú nâng á hơi. Ở bà mùi chì phân á hơi bụ. Mệt bòn nâng có bàn ôi bụ nâng khiêm nâng bò xâm áp đòn. Bò xâm áp tam tiệt. Chị chuẩn tạm ở kia tiệt thông thông. Sẽ là riêng vật ở rạm ấy bỏ hết sát. Hơi bụi nâng khiếm chua chương chị cọng nơi tạm. Tăng bì bạch nữ mà tuần biên chú rùi vã chạy. Bây con thông nâng chạy chị cọng nơi tạm tiệt đạc. Và đạc cái này là hụt. Đó là cơ mà tin. Bị bỏ xâm át ở hơi. Bà thiên con gặp bàn chặt cầm lăng nơi rì nâng. Ôi tôi thu sẻ. Thu sẻ nơi tu cô. Bằng mì dạp nơi tu cô. Bụi nâng khiêm chặt thư sẻ nơi chân nằm bùa bùn rồi chặt bùa mùi. Thư sẻ bằng phong, thư sẻ bà xa phong, hơi miên con thư chíp xên. Hơi bì nó. Bụi dương thư sẻ bàn trơn nà, sẻ cột khẳng à. Bụi dương thư đã chi thở mà chiệt, thư đòi khuôn anh tạm con mùi mùi thư bà lòng bà chênh khi nè đâm bây dô sản áp này. Thường hạt ta bàn bây tôn, tôi bây tôn cả là. Đôi chân này ở thiên con niệm nè thư. Càng nghe nâng đầm bây vô cùng bắt nâng sản đầy tạm ơn gặp hiệp tạm con nâng mùi mùi. Vụ nâng khiêm khâm prăng thư ở miền mình sợ miền bì bàn xâm rạ tế. Tại đó cơ mà tiên trong chân nam chất sắp bẩn. Phải chụp biệt đại chân nam kì gặp bàn chặt ôi nâng khiêm mau nơi chú rùi chú vả vinh. Chất lô lê bù mùi. Chất rung chạ kẹp kà su kẹp. Ôi nâng khiêm chăm chúc. Chăm chúc cầm nâng khiêm pin đạp nâng nâng chăm chúc xe sạp bà, xe sạp bà nâng mật tà lì nâng. Tại dương ở miền bát bí sơn nâng càng chăm chúc. Pê chúc về côn màu hay mê về đếch cắt lư, ngập côn chúc tới. Ở mê con cả đó ở nhầm tầng nơi tháng cả lô lê bà mùi, chồng cả lô lê bà mùi vinh. Chọ xe rời đạc bà ư hay ly xe rời đạc liềm. Lô hốt đà kì chạp luôn. Lúc xe rời. Điệp rộp ông bì rừng hết đây là cái chập luôn lúc rấy dược tôi đã khung kháng tích tập hiếp chẳng lai đây là lúc rấy bàn chú bật tia nơi khăn ông lòng phêl đây là cái chập khung kháng ở bàn lúc rấy hốt đó phêl lúc rấy bàn chanh dạ chanh vì mình lại khung kháng nốt ta lọc một chỉ việc hiệp bộ cái đây là vinh rồi hốt đó ngày rộng đỏ rộng phần mẹ cả ra chứ nằm bọn mời chất phẩm buồn ta lúc rầy bàn chụp nơi bật tiệt nơi bánh hà dạng mạch khá chấm phù ở khuôn bọn lúc rầy bật toàn chá lúc thiền ơi môn phê đã ký chập luôn nhưng nhóm ở ký tam nam bảo vật rút dương sần. Tạm nam vật rút dương cho lần bị khét màu ăn phiếp vinh bị ăn phiếp tới khét. Khi tạm đàn tới khi đơn thạc nhóm ở bức thư ca nền nền ca rất cả chả. Chỉ mình trầy rít ca bị đơn. Hơi khi xu dương khi thu vật rút dương khi thọt dương. Thọt mà đang chỉ bị đơn. Có khiếm mình đề vô chật được đại tiên bố. Vì cả lòng mà vì chết bắt bắt được hơi. Đó là bị cơ mơ khi chạm nền khiếm nâng nơi. Nơi ngày thì đắp khè đắp mùi nâng, nơi vừa lìa dục. Tới nên khiếm nó khơi thả bì đã kì hai tới co sàng mà đoàn chì bì đoàn nâng. Một ngày nà,
ពីវេលានឹងដល់ខ្ញុំហើយព្រោះគេបាត់ខ្លួនអស់ហើយពីមុនមកអូនអ្នកមុនដល់ពេលគេចាប់នឹងខ្ញុំអីគឺខ្ញុំកំពុងលីស្រូវនឹងគេសួររួចឈ្មោះមិត្តមេតសួររួចឈ្មោះនឹងខ្ញុំអីនឹងគេថាណោះមិត្តមេតលីស្រូវតែលើហើយតែដាក់ជន់លើហើយខ្ញុំចុះមកវិញសួរថាហើយខ្ញុំមានការអីបងមិត្តជន់ពីអ្នកនឹងបានប្រាប់ខ្ញុំថាអីមិត្តមេតមិត្តអេងបងវិញឲ្យហៅ បងវិញនឹងកើនប្រធានកងពលថ្មីទឹកមឈោនៅថ្មីគាត់មកពីខាងភូមិភាគនេះដីគាត់ទៅគ្រប់គ្រងនៅភូមិភាគដល់យើងនៅកងពលទី3នឹងទៅខ្ញុំក៏បុកពោះភ័យនឹកឃើញថាពេលនេះច្បាស់ទីគេចាប់អញយកទៅសម្លាប់ដូចអ្នកមុនហើយខ្ញុំចាប់ដើមគេថាមានការប្រតិកម្មខ្លះកណ្ដាត្រៀតឲ្យគេមកហើយពេលនោះខ្ញុំគេថាទៅឡើងឡានទៅទៅទៀបបងវិញ ទៀបអង្គវិញនៅជៀបគល់ស្ពានជ្រួយចង្វាដល់ពេលជិះឡានមកពីគីឡូលេខ 6មកដល់ទៀបអង្គវិញនឹងចូលក្នុងផ្ទះទៅអត់មានមនុស្សស្ងាត់ឈឹងស្ងាត់ឈឹងទៅខ្ញុំសួរថាអឺបងវិញនឹងគាត់ទៅណាគាត់ថាខ្ញុំមានការអីគាត់ថាយុបត្រៀតអញ្ចឹងអឺមកពីអ្នកគេអត់និយាយអត់អីទេគេថាអង្គុយចាំគេបន្តិចទៅខែលឹកគាត់មកគាត់ជាប់ប្រជុំជាប់ការងារខ្ញុំអង្គុយចាំឡើងងូក អត់ឃើញអត់ឃើញទៅដឹងគេនិយាយគ្នាមិនទេថាអើតើទៅកន្លែងហ្មងហើយទៅគេក៏បានចាប់ខ្ញុំចូលនឹងឡានហើយគេចង់ដៃហើយគេបិទភ្នែកទៀតគេចង់ភ្នែកទៀតខ្ញុំចាប់ដឹងភ័យមែនទែនហើយគេអ្នកចាប់ហ្នឹងក៏មានកងឡានមួយគេបើកឡានហើយសន្សឹកពីរនាក់ហើយគេក៏ដាក់ឡានមកគេបើកមកដឹងបើកតាណានទេព្រោះចិត្តភ្នែកអើយយើងមើលអត់ឃើញព្រោះខ្ញុំមកព្រួញមុខសញ្ញាខ្ញុំខ្ញុំស្គាល់តែត្រឹម ស្ពានជ្រួយច្វាក្លោលេខ 6លោដល់ព្រែកភ្នៅវត្តគ្រូហើយនឹងទូកោកអានឹងមុខសញ្ញាអង្គភាពខ្ញុំលោដល់ខាងពូចន្ទងពូវ៉ាន់យើងនឹងកន្លែងមកទីក្រុងភ្នំពេញទីពួកខ្ញុំមិនដែលបានចូលទេដល់ពេលមកដល់ចូលទីឃុំឃាំងគេបញ្ចូលយើងនៅក្នុងបន្ទប់គេស្រាយភ្នែកយើងតែចំណងនឹងគេនៅចောင်းដែរពេលខ្ញុំចូលទៅដល់បន្ទប់ឃើញមិត្តនារីខ្ញុំមកពីកងនឹងគេនៅខាងទូកោកគេនៅទិសស្រែ មិត្តមឺនឹងមិត្តចានក្លឹបនៅជាមួយគ្នានឹងកងនឹងដល់មកដល់ឃើញគ្នាយំដាក់គ្នាទាំងអស់គ្នាទៅថាអត់ដឹងមានរឿងហេតុអីបានទីគេចាប់មកហើយសួរថាតើកន្លែងនេះជាកន្លែងអីមិត្តពីរនាក់នឹងបានថាមិត្តឯងបាច់និយាយបាច់មើលអីទេនៅស្ងៀមទៅចាំស្ដាប់សំណួររបស់គេសួរយើងទៅខ្ញុំក៏អត់មាននិយាយទាំងអស់គ្នានាំនាយំទាំងអស់គ្នាក្នុងទីឃុំឃាំងនឹងតែដៃជាប់ចំណងទាំងអស់គ្នា រហូតដល់ថ្ងៃទី 3 គេក៏ហៅនាងខ្ញុំទៅសួរហើយគេហៅចេញក្រៅទៅសួរគេចង់ភ្នែកយើងចិត្តហើយបន្តទៅសួរនឹងមិនដឹងកតុបណាមនឹងកលែងណាអត់ដឹងអត់ស្គាល់ទេហើយសួរសំណួររបស់គេនឹងគេសួរយើងថាតើធ្លាប់បានចូលរួមនឹងការអប់រំ បំពាក់បំពរនឹងពីខ្សែសេអាកាសេបេដែលទេនឹងខ្ញុំរត់នឹកមិនឃើញសោះព្រោះពេលនោះពូនឹងខ្ញុំមិនដែលបានចូលប្រជុំសម្ងាត់មិនដែលបានចូលកលែងណាក្រៅពីកលែងធ្វើស្រែបាច់ទឹកបាច់ស្នាច់ដាក់ស្រែធ្វើជីទៅប្រជុំធំធំមានតែមីមីតែឯងយើងយត់នារីមិនដែលបានទៅប្រជុំណាទេបើប្រជុំមានទៅប្រជុំជីភាព ក៏សាងគ្នាដាស់ទឿនគ្នានឹងការធ្វើការងារដើម្បីយកស្នាដៃរៀងៗខ្លួនតាមកងម្ដងជា2ដងគេសួរចម្លើយគេធ្វើតរិនកម្មហើយពេលនោះខ្ញុំនឹងភ័យពេកមិនបាច់ចាំវាយខ្លាំងទេគេវាយតែមួយមុំក៏នាងខ្ញុំសន្លប់បានហើយភ័យពេកគេយកមកទុកកតុបចោលវិញមកក្រោយមកទៀត សួរទៀតរយៈ15ថ្ងៃហ្នឹងគេសួរ3ដងសំណួរតែនាងខ្ញុំក៏មានសំណួរអីឆ្លើយប្រាប់គេទេរហូតដល់ថ្ងៃទី 15 ទី 16 ហ្នឹងគេក៏បានបញ្ជូននាងខ្ញុំមកដាក់ឡានវិញហើយចេញទៅក្រៅមិននឹងចេញទៅណានាងខ្ញុំថាប្រហែលជាគេយកទៅសម្លាប់ហើយពេលនេះព្រោះយប់ឡើងដេកដេកក្នុងកន្ទប់នៅក្នុងកន្ទប់ទៅឮទៀតសំឡេងធ្ងោស្រែកយំស្រែកអោយជួយ ទៅខ្ញុំមើលរួមមើលវាមិនឃើញព្រោះកន្ទប់នឹងគេបិទជិតអស់
Ôi, thì ấy cái chả sao không cài tiền. Lưu đất nô xâm lê là ngùm. Tế ạc đăng thà mình tì khôn khăn nóng chìa. Ở tù xe lê như rưu có chìa. Sao mà phê mùi nóng nhỏ sửa lê kỳ ta. Bàn trôn mình tì khôn khăn nóng. Khăn ông ạ kia nóng miền riêng bần đời tháng ngày. Hơi khiêm nơi cái bè chân đờ thì nhầm chăm bàn nhờ. Rịa bì đạp răm tháng ngày đạp răm dục. Bê đa kì bình chun nhanh khiêm màu. Đã làn máu màu tặng bay nữa mệt mươn mệt giạt. Mệt nà ri nữa khăn ông con cho mùi khăn nhanh kì bình chun màu mà đo. Cái lệnh con đọc bình phần lưng viên băng sầy bình thiên krom mà nhạc. Rột màu tặng tùl bụ nhanh khiêm bì lưu làn. Mà đo làn dịt phê tê tê thấy kì ao dương chọc bì lưu làn kì sầy cho nàng đầy. Sài phân nệch tặng ác thả. Mệt nà ri ấy nâng nâng hai nộp miền kì màu tặng tùl này. Bì nô băng sầy màu tặng tùl hãy chọc chmua. Thư vật rụt dương cho chmua su chmua ấy chmua ấy rụt ái. Kì gặp bì chùn nâng khiêm. Tại nơi nóng tiếc kì ấy kì bà cua chọp bà cua bè là dương bùn rộng tà lồn. Ất mình ở xâm ra đấy chắp đâm bùa là cầm mà. Hồi nên khiêm khá liên bài ôi khá liên bình. Bùa dương Ất bài nó khá nâng tì khôn khiêng nâng kì ôi bà hộp đè tè hộp Ất trồn. Bùa vì nó khuyên tà chăm thang ngay xa lạp. Tè dương tăng bay nữa nâng bàn nì dây khá thà. Bà xanh tà xa lạp xa lạp tăng ọc nì. Bùa kà nè dương nâng xa mòa rà phùm dương bàn tà xu bù bạch tăng ọc nì. Trên mệt là đồng ngọp rộng phụng rừng hòa đầy bằng tích hay lời ní kịch mớ ta ai chờ này dì điệp rộp to tiệt bàn tế rư có xong ông dùm rẻ thầm rá sánh đâm bây ai bật thua rộng. Cha lưu cơ thiện ơi, bê đã khiêm ta ruộng nơi nâng ta lên con đã bụng bẩn nâng ơi. Bạn ta bây tháng ngày. Bạn bây tháng ngày ơi, mệt mươn nâng mệt giạt nâng. Mặt khá luồn là hốt. Bê nó khiêm bán xu bóng cơ thiện nâng, bóng chmô bóng nhò cơ thiện nâng rì nâng. Xu thả ơi, bóng bồn nhầm phí nữa nâng máu tay nà hơi ạc khơi. Ký có bạm thả. Ký ta nơi con xên. Bật anh mà chết đằng dưới trần mà xu trần mà. Nên khám dùng là hốt. Phụ cá tới, mình thấy cái này bay nữa. Ất mình sửa lên này, tặng ổn, nó không còn đọc một bẩn. Mà chờ ai bắt tỏ bàn tí rưu có xâm rạ xâm rạ tâm ní. Sẵn chăm bắt tỏ về rượu xíl. Ai bắt tỏ tiết bàn tí rưu có xâm rạ. Xâm bắt tỏ ăn tích. Bê đà bạch bụ mệt mươn mệt giạt à hơi niên khiêm gà rùa nơi chì mùi con nà ri nâng khăn con đọc bà nâng. Kì bì chô chì krom nơi krom bày. Nơi krom bày bì nô hồi. Ôi tà bì mong bì lớn. Kì đà hồi krok. Bòng bòng nà ri thiên con nâng đà hồi krok. Krok hơi tùm răng chù. Tầng dục nâng mong bì kì la mong bày chanh nâng nâng. Nói ta stung khe nâng khăn khe rồi đau stung đọ. Hơi nâng khiêm ruôn nơi thư ca nghe nâng. Cứ tha. Vì tình nha chiêng xa lạp ta tiết. Rùa cái lệnh lật đọm nâng. Hộp ạch chạy nâng khiêm ruôn nơi bàn ta đọc thang ngày đi. Cái lệnh nâng khiêm nâng sụt được đông tùm. Khâm thư ca tình dục tình thang ngày đâm bấy cỏ sáng khluôn. Hộp đẹp chạy.
Pi hộp bài đang đón ngày đập mong đập mũi ngày trăng kia hộp bài thôi. Pu mình đi mun mun kia miền bắc biển sâu chăm tới cõi kia sâu miền bắc biển sâu. Kì hộp bài mà cha ở bờ nương kì đu nong đập pi nữa nương việt vùng chỉ cầm mấy can chan bia xanh này kì đã bỏ mà viện viện rồi cướp chan từng à. Hơi rip đã sờ lò mà chan thâm bên này. Hơi bong sợi cất thợ miệng mà sờ nơi con cầm chà chà nương khá cất bể bàn mà om khá cất bể bàn cà ơi trầm khăm ao cà cà sờ lò cà ấy nương pi để cất phơi cà hơi cất đờ bắt chừng bằng cất bể đã cái bàn ai vài khâu mà pi hộp bái khiêm khơi kì nương bể nụ anh nặng không chàn hơi kì hộp pi nụ phụ chừng hộp bài ôi hộp bò nương chộp bài chộp bò tè mùi mặt tè hot sờ lò khá hot đọc đập mặt mà phê mặt đầm bầy vô tất xâm lò nó chùm ẹn hồi khiêm thay thơm ông tới cõi kì như mặt đắng nhâm rụp hô bà bò tựa á xong kì tiết kì tha ăn miền là bò miền tệ bà nâng tới nên khiêm đắng tăng bình mô nhân khiêm đắng miền bò bì sợt nâng xong phư tam đôi kì bì nô dương tăng ọc nì miền ca trụp trùm dàng khăn miệng miệng khá phư tung tung sá rư xâm lập kà đà xa rè kà miền khá đó xâm nạp dành đu xâm lập của mình dù dù tới khăn còn nâng bắt bằng mình cần tìm đồng tích nâng tích là hốt không còn nâng nữa cha luôn bàm phê chì buôn bàm thương ngay miền nữa thầm mây mò mà lan tì lan tì cái riêng chăm chì cồng chì con ôi tiên miền khí nha cần thì trơn lần nâu phù ca dù dù tới bàm phê chì buôn đập thương ngay bắt nữa nụ tiên bụ nâng nhâm chè chứng ngờ đại ạt hiền su kê tê bùa miền bắp sọt môn hời đó còi mà tiên nâng khiêm trùm trăng nữ thương ngày mùi nâng mì con nhâm bàn chặt nâng khiêm thả ơi cồng mệt mệt bù nè mò nè nâng khiêm cất tư thả tư thư ấy băng tư thả mệt anh khiêm bù nè nâng tư sạp sờ tư thư sạp tư đó kì ơi ôm cửa cần để kì ơi ôm cửa bù nâng khiêm thư lượng tất chật khiêm bù nè mình nữa nữa chu pi nữa sang kháng ôn cửa pi nó tại bạn đây ở sài nâng kí chu rồi mới làm sài trời cồn bọc nâng kí ở dương phu sna ô bạn tại pi bay chum mệt nari mình nữa nâng cất chư phang hầm chương phang tắc rù lắm cất đù tới đôi tiền giật càng liền khiêm mò đù từ ngọc khnề tới chạy đàn ở pu để cất cằn cơm nâng cất vầy mệt vài mật để đù nương sân lập cạch trăng chương niên khiêm phay khai pít sầm bừa luôn sầm vò tù kì mình vò co kì mấy kìm rôm kì đặng tăng ngọc nì mà pì nó phụ dương trực trùm khả lắng nơi lực lưu sài sân lập tăng ngọc nì tại kì thai dương thư ca khuyên bán ca thế phư ca bán này phư mù cơ pì nó phụ nương khiêm khuyên bóng sài mình nương nơi sân lập sụp sụp đăng lực lưu sài phụ nương khiêm dùm tăng ngọc nì ao khả nì nương ปีกบาลโอ้ผมไปยืนตั้งอาคณีเอาหมอกรมมากองวิ่งดาครอยมันตีนกิจชอบอ้อยตะจูสไลก์อ้อยตะเลือกตะนบจิตเป็นลายเกี่ยวตะนบจิตเป็นลายปีครอยปีสมระแล้วทาเตียทายืนตะเลือกตะนบตะเมียนซ้ำเรียกนะเมียนจอบเมียนปกีเมียนดองไรเมียนปะทายสมระกัดกลัวได้เวียตือในตามปลายนึงวินุกรมนึงเขียมตั้งอ้อคณีนึงสกรรมประโยชน์ครั้งหน้าปลุกคลายฉลามเนื้อเนื้อตั้งเจ็ดหาตัวใบแต่ยังซีมใจกระดอยดำใบชีวิตยืมเนื้อเนื้อยังตรตาสู่ปุ่มเม็ดเอ้ยยำเยี่ยพังยุ่มพังตั้งอ้อคณีแต่เขียมเวียกซอยเป้ปลุกเขียมเวียมนกีเนื้อมนสลับเอาเนื้อเขียมเนื้อเนื้อทำไมดับปีเขียมไม่ได้ใดไม่รู้ยำดูสันดับปีใบยำเทนทีปนังสันบานให้นะให้มองไอ้เลยนี่ก็ดอลมองตรึกพิศาหาไทยตรองเฮยได้องจิมเรียประกาศธรรมระพิศาหาไทยตรองให้มุนหนึ่ง
ອັງຈໍາເຣັດສົມທົ່ວການກອດສົງກົນຈົ່ມປູສາທິນະຈົນໄດ້ບານອັນເຈີນໂຈຮ່ວມໃນក្នុងດຳເນີນການສດັບສໍາລະການປຕົນໃນក្នុងສາລສໍາລະການນີ້ອັງຈໍາເຣັດບານກອດສົງກົນເຄີຍຖ້າປະມານថ្ងៃຈົ່ງក្រោយນີ້ຫາກໂດຍຈະມີປັນຫາມັນມີຕັນດັບພ្នອມໃນក្នុងການໂຈຮ່ວມໂດຍການໂຈລມາក្នុងສາລສໍາລະການມັນບານ មុនពេលអង្គជំរះចូលទីអង្គជំរះបានកំណត់ម៉ោងជាក់លាក់ហើយប៉ុន្តែដល់ពេលអង្គជំរះចូលមកគឺសាធារណជនឃើញបន្តហូហែមកពាមតំណប់មនុស្សក្រោយមកចូលមិនទាន់អស់ផងអញ្ចឹងរបៀបប្រព័ន្ធនេះត្រូវរៀបចំឡើងវិញឲ្យមានមនសិការដែលខ្លួនឯងដើម្បីគោរពពេលវេលាហើយអញ្ជើញចូលឲ្យបានមុនម៉ោងកំណត់ដែលអង្គជំរះ បានជម្រាបជូនដំណឹងជាមុនហើយទី2បុគ្គលិកមន្ត្រីតុលាការដែលទទួលបន្ទុកកិច្ចការសម្រុបសម្រួលសូមរៀបចំលៃលោកបញ្ហានេះឲ្យបានល្អហើយបើជួបប្រទះនៅបញ្ហាណាដែលវាមានបញ្ហាមិនច្បាស់លាស់អំពីពេលវេលាឬក៏មូលហេតុអ្វីដែលនាំឲ្យមានការយឺតយ៉ាវក្នុងការវិលជុលមកក្នុងកាន់សាលសម្ដការនោះសូមពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមកខ្ញុំផ្ទាល់ ឬក៏ជាមួយនឹងមន្ត្រីទទួលបន្ទុកទូទៅនៃការរៀបចំដំណាប់ធ្នាប់នៅទីនេះដើម្បីរៀបចំឲ្យបានល្អមិនអាចបដិបដោយឲ្យសភាពការដូចនេះនៅបន្តទៀតបានទេអញ្ចឹងអង្គជំរះប្រកាសសម្រាប់ពិសារថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គសម្ដារការនឹងចាប់បន្តនៅរសៀលនេះចាប់ពីម៉ោង 1:30 នាទីទៅហើយមន្ត្រីតុលាការសម្រាប់ទទួលនៅកន្លែងសម្រាប់សំរុំអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនជាប់ចោតទៅកាន់បន្ទប់សម្រាប់វិញហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់សាធារណការឲ្យបានមុនម៉ោង 1:30 នាទីរសៀលនេះ